Sima nhos sabe, N ta N ta sta ta faze alguns trabadju na redi susial sobri violénsia duméstika, sobri violénsia kóntra kriansa. Nton, N ka pode fika N ka pode fika indiferenti na kazu ki ten pasadu na redi susial. N ka sta li pa N julga. Pamodi, sima ta fladu, izisti karma, ken ki ta julga é Deus, mas Deus ó ki ta julga, e ka ta dixi di séu, e ta pui meza sima na júri, sima ki nu a tribunal pa e julga. Nton, é so pa N da nha opinion, sobritudu pa difensoris di di ke kazu li, Pa pesoas ki ata pela pas, ki ata pela solidariedadi, pa N fla nhos ma nhos é ipókrita. Ou seja, munti di nhos ta uza palavra ipokrizia, nhos ka sabe kuzê, nton N ta fala na un bon kriolu, nhos é falsus. Pamodi, un pesoa ki ta sta na redi sosial ta koba, ta kondena, Pior ki Deus, pamodi N ten serteza ma Deus ka ta kondena di manera ki kel tal pesoa li ta kondena. Ô seja, ki ta masakra. Mi dja N ta txoma masakri ki u ke ta faze. N posta un vídiu di sel ki N obi pa se própri bóka, pamodi enkuantu nu sta ku vida, nu ka sabe nos distinu é modi, nu ka sabe modi ki nu ta ben finda, nunka ka nu fla, Desa água non beberei. Sta skritu na na tudu livrus di sábiu, sta la, Ka nu julga. Ka nhos konfundi ma algen sa ta julga nau. Na si própriu vídiu, el e ta fla ku si boka undi ki e paga pa si boka, undi ki e ta fla ma nos komu sidadon nu ten direitu sin a fla, mostra na nos diskontentamentu. Ka simé? Ma ta odja pesoas, N sta disepsionadu ku alguns pesoas ki fazi live, Kel é nha opinion, N ta fala komu Leni Fernandes, komu mi, independentimenti di nhos opinion, mi N ten direitu a da di meu. É ka pamodi un pesoa dja djuda kel otu ki el ta dexa di ser kriminozu, nau. Ka nu mustura adju ku bugalhu, sima ta fladu. Ka simé? Pamodi dja e djuda. I otra koiza, sta skritu na Bíblia, u ki mô direita ta faze, skerda ka debe faze. Ó ki nos nu sa ta djuda algen, nu sa ta posta na redi sosial, nu sa ta faze spetaklu, kel-la pa mi é ka djuda. Bu sa ta buska parse pa mostra ma bo é un boa pesoa. Algens a ta fla, ah, el ten bon kurason, etc. Minis, anho nhos konxe-l na redi sosial. Nhos konxe-l pa si boka, pa kuza ki el ta fala. Abo fitisera nunka ka ta fla ma el ta sindi no. Inda bu ta diskubri ma el ta sindi, bu ta ten prova ma el ta sindi, el ta nega. Prubléma é ki nos nu gosta di ken ki papia más sábi. Má nu kumesa odja rialidadi. N ka odja ninhun di pesoas ki ta difende violénsia duméstika, ki ta difende direitus di kriansa en ninhun mumentu preokupadu ku kel kriansa ki el maltrata. Ka simé? Seja, seja manera ki for. Ami N ka sta preokupadu ku fladu fla ku, uh, ku, uh, mo ki N ta fla? Ku opinion ku fladu fla nau. Nos nu ten ki ta poi, izisti un krimi sin. E bati na un kriansa sin. E bati na si fidju sin. Pontu. Independentimenti di kal ki foi si intenson. Pamodi N odja un vídiu ki e faze ki txoma Pai di Asasinu. Deus da-l amostra. Ten, nhos ka ten noson di kuzê ki é sola pé. Ka simé? I un pesoa, un pai, un idukador, un justiseiru, un perfeitu, poi el é úniku pesoa perfeitu, enbóra el ta fla, Ná, mi N ka perfeitu, mi N ten nha fadjas. Abo, nos komu ser umanu, nu ten nos fadja. Algen, tudu algen sta sujeitu a era. Mas, Faze kuidadu ku u ki bu ta abri bu boka bu ta fla, pamodi tudu ki nu ta fla ta faze eku la na universu, dipos nu ta ben paga-l. I oji es sta tras das gradis ta paga pa u ke faze. Sima e ta kondena e ta fla pa ba kadia e ke ta dizeja, pa kel ki nu ta dizeja algen, minês, kel ki nu ta dizeja algen. ki nu ta kunpra, kel ki nu, nu ki ta fla, kel ki nu dizeja algen ki ta ben kontra nos, kel ki nos nu planta, ki nu ta kodje. Nton, ka nhos ben pa nu ben pasa-s mo na kabesa, ah, minis, no ta pidi. pas, nu ata pidi solidariedadi, nhos dexa di ser falsu, pamodi ti oxi N koia nhos o ke ta ataka na redi sosial, o ke ta fronta família, o ke ta masakra ser umanu, nhos ta ben faze live, nhos ta pidi pas, nhos ta faze post, i nhos komu sis amigu, nhos divia fazeba live, manda-l pa e para, ma nau, komu nhos ten rabu padja, nhos ten medu del di kuza ke ta fla nhos, komu el e ta da ma e ta investiga vida di tudu algen, nhos ten rabu padja, nhos ta fika ku medu, pamodi e ta koba. Ami e un pesoa ki dja kustuma koba-m, Pa un sinplis kumentáriu ki sa ta koba algen, sinplismenti na kumentáriu N fla-l, Odja, bu sa ta faze un bon live, mas ivita di koba pamodi ta fika feiu. E koba-m! Tra-m padás. Nau, ka tra-m padás. Pamodi algen, óras ki ka ten argumentu, ta koba. Un algen ki ten língua suju, bóka suju sima el, bu divia sérba perfeitu. E divia serba úniku ser umanu más perfeitu. I gósi e ben diskubri ma asves na da mininu ma mo ta ba dimás. I óras ki bo bu ta da na sóla pé dja é ku intenson. É studadu, pur isu ki krimis, ó ku ta faze krimi, mésmu su mata, bu ta ba avaliadu ki tipu di kondenason ku ta dadu, pamodi ten mata sen intenson. Ka simé? Ten mo ki ta pasa i di sel nhos ta txoma kuzê? Nhos ta txoma un eru. Na minis, come on. Mas konti amerikanus ta fla come on. Mas konti fransês ta fla arete pa para. Mas konti kriolu ta fla nhos toma vergonha na rostu. Nhos, ó ki nhos ta, nhos ka pode ser amigu di algen, po kila pa mi é ka amizadi ki nhos ata mos. Ô mi Lenir N sta, ô mi Lenir N sta super eradu na konseitu di amizadi, ô nhos, nhos ka sabe kuzê ki é amizadi. Ael oji el ta paga pa kel ki si boka abri ke fla. El ten boka suju, el ta koba algen, el ta koba mudjeris, pamodi ta da un kumentariu, el ta intxi boka, el ta txoma, el koba mudjeris, i nhos sinhoras difensoras del, sinhoras fiministas, pamodi ki nhos ka ta skrebe, nhos ta fla, nau, para, nhos ta ataka-l, nhos ka ta ataka-l. Ma ki un simplis koitadu nhos ta ataka. El e fla ma el o ke si familia kumete erus e ta txoma na privadu e ta da na kabesa e ta faze skandalu. Pamodi ki na si familia e ta faze na privadu e ka ta ben faze na publiku? Ha? I nhos ki ta fla nau o Lenir N o ke faze si N ta fala ku el na privadu N ta dal konsedju. Pamodi ki nhos ka ta ben redi sosial sima nhos ta uza pa nhos difende-l? Pamodi ki nhos ka ta ben fla pa nu odja si e verdadi o nau? E kumete krimi, N koe nhos ninhun difensoris, adivogadus ta ben difende-l, ki ki sa ta difende-l, ki sa ta difende si atus, ta preokupadu ku violensia duméstika, pamodi foi un violensia duméstika ki e kumete, é un primeru krimi ki e kumete pa violensia duméstika, e seus ignorantis i ignorantis, é ka so oras ki bu da mudjer ku omi nau. Dja N faze kantu live. Dja N faze kantu live ta fala ta difini violensia dumestika é kuze i violensia kontra kriansa. Es ki nhos sta preokupadu ku kel kriansa fizikamenti i psikolojikamenti? Es ki nhos sta preokupadu ku mãe di kel kriansa ki dinunsia? Anhos é un kanbada di falsus ki ata difende-l. Algen, kuandu dizes u ki no, u ki não, kuandu, mo ki ta fladu? Oras ki bu ta fla u ki bu ka debe, bu ta obi u ki bu ka kre. E sta na lugar undi e debe sta. E dizeja algen kadeia, e dizeja algen morti, e dizeja algen duensa. Tudu oxi e ata paga. Ago nhos imajina, pa nhos oia ma mundu é pikinoti. Sima e ta kondena algen, nhos imajina e kontra la kadia, e kontra ku un pesoa ki es tene ajuste di kontas. Kela, ora ki si, en vez di nhos sta na redi sosial, nhos ta ben pidi pas, po nhos é so hipókrita. Ai, pa nhos ben prova a amigus é kel ki ta difendeu na kosta. N ta torna ripiti, nhos é un kambada di falsus. A nhos é un kambada di hipókritas, di sínikus. Pior ki el, nhos é mas kriminozu ki el inda. Nhos ki ata difende si atus, nhos é mas kriminozu ki el inda. Pamodi, pesoa, oras di ki ta ben da lison di mural sima e ta da, nhos ta ben nhos ta fla, Oh, Leni, ael e e boa pesoa, e ten bon kurason. Algen ki ten bon kurason ka ta faze, ka ta faze u ki e faze. Fidju, bu ta da palmada sin. Pamodi, infilismenti, nos kultura kauverdianu, nu ta da, asves na raiva, undi da ki panha. Kela pa sirbi lison. Mininu, bu ten ki ta da palmadinha. Ami nha fidja, dja N kustuma da-l dos bes ki N da-l uns palmada, ma N da-l na polpa, N ka da-l ku tudu forsa. N ka da-l sima ke un ke un algen, un adultu ki N ata da. Asves bu ta da, bu ta da mininu na un kau, na kau eradu, ta prujudika-l. Mi N kustuma odja na rilatus undi ki mai sota mininu, mininu bira parapléjiku. Si fosi kontráriu, sima e ta kustuma faze, tudu prubléma e traze pa redi sosial, e ben masakra algen, e ben kondena. Oji Nhordés fla-l si, Nau, para, ki ta julga é mi, ki ta fala é mi. Ka nhos ben fla ka nhos kondena, pamodi nhos é ka Deus. Pamodi nhos ki ata fla si, nhos ata kondenanu baxu jetu. Kasu faz, kasu paga. Lei do retorno. Óras ki bu ta da pa izénplu, sima el ta da, ma el é justiseru, óras ki el ta ben da lisons di moral, bu ten ki ta djobe bu vida mo ki sta, pamodi el sénpri el faze, sénpri el faze kel-la. Mas, oxi, Nhordes ben pui na klaru. Nton, ka nhos ben pidi algen pa nhos pa ben ser sulidáriu ku el, pamodi justisa ten ki ser mó pizada, sima el ta dizeja. Ami, kuza ki N ta dizeja é pa fazedu justisa, kel mésmu justisa ki el ta iziji pa govérnu faze justisa ku mon pizada, pa faze ku el, pa el sirbi di izénplu. I nhos ki ata difende-l, nhos é falsu, nhos é má paridas, nhos é maus izénplus di idukason, pamodi kriansa, kada kriansa bu ten si manera, pamodi si po, si soiti ta poba algen, daba algen, ka, nu ka tinha bandidu mas no, nu ka tinha bandidu na sosiedadi, pamodi ten munti ki ta furta, pulisia ta sota, ta sai di kadia, ta torna fase, nton sta provadu po nau, nton o ki nos é pais. Nu ten nos responsabilidadi, ki nos é pais, nu iduka mininu sin ku konversa, nu iduka mininu ku amor, nu kunpanha nos fidju, nu sa ta fadja na idukason, o ki nu fadja na idukason, dipos ta ben ten konsikuensia. Ami N ten un filha, ai di kenha ki toka na nha filha. Nen si pai, si pai, N ka ta fla ma ka pode da-l un palmadinha nau. Palmadinha, ka fitxa soku da-l, o ben ben santa-l sintu pa fivela, o ben da ku burgadju boi sima nos ta da, nos nu ka animal. Kel-la é tradison di skravatura ki sta enraizadu. Nu ten ki ta tra isu pamodi nu ta traumatiza kriansa. Difensoris di serta pesoa, do juiz, do Deus de Facebook, das redes sociais. Nhos preocupa ku sabe kel criança, N ka obi nhos na ninhun ponto ta fla si, ah nha genti, e kel criança, ou nton nhos ta reuni ajuda sima nhos ta faze hipocritamente pa nhos pidi ajuda, pa ba ajuda kel criança ku psicólogo, el é mininu, el é un criança, e mai di kel mininu mo ki ata xinti. Anhos é ka ninhun mai, anhos é ka ninhun idukadores. Nton, i prinsipalmenti óki nhos ta ben faze tipu di dibatis na redi sosial, nhos, nhos disidi, ô é agu i azeti, ô é branku ô pretu. Ka si mê? Ka nhos ben, pamodi munti di nhos é konformi ventu. Si bentu leba nhos pa norti, nhos ta pa norti, si leba nhos pa skerda, nhos ta pa skerda. Pa uns nhos ta tira pedra, pa otus nhos ta pasa mô na pelu. Nau! Algen, inda ben ki juizis, pulísias, adivogadus, médikus ten profison ki bu ten ki ta sen ser sangi friu, verdadi bu ten ki ta odja sima el é. Nton e kumeti un krimi pa si boka, e mori pa si boka, ami N ka ta dizeja ningen mal nau. So sima e ta ami N ka ta dizeja ningen mal, so N ta dizeja justisa. N ka ta fla ma manhan é ka mi ki ta sta na si lugar, N pode sta. Nunka bu ka ta fla dessa água não beberei enquanto bu ka fitxa odju ki bu morre. Só ki hoje nu tene hipocrisia ki alguém ó ki morre tudo xuxu ta bira santo. Alguém ó ki comete violência doméstica e contra criança, nhos ta bem, ah não, e tem boa pessoa. Minis, nhos djobe pa ação ki ta faze. Um kuza ka ta invalida kel otu. E pode ser boa pessoa, e pode ser tudo kel ki e kre, até pode ser um xilenti pai, sima e ta da e lison di moral pa kes otus pais. Gosi nha pergunta é, undi ki bu ta pui rostu? Undi ki bu ta ben kondena? Minis, nhos ten noson ma boka, lingua, ten é pizadu, palavras ten forsa. Ka simé? Oras ki bu abri boka ki bu kondena algen pa un eru, igual ou pior ki kel ki e faze, el e tevi sorti, pamodi ten un munti ki more na ora, ma ten un munti ki dipos, brr bu ten un. Kantu di nos ki ata sufri di dor na kuluna, derivadu el soiti ki nu ta dadu, mai ku pai ta intxi soku di 20 kilu ta santau dentu mei di kosta. Dipos bu ten sufri di kuluna, bu ka sabi modi ki bu ben sufri di kuluna. Ô nton soku, mi N ten pesoas ki dja kustuma da se fidju soku na obidu nha frenti, mininu ten dos simana ka ta obi dretu ku obidu. Kel-la é idukason? Nton nu foka na idukason, pamodi ten txeu mininus ki ka meste pô pa bai nau. Bu ta fala ku el pamodi ki bu konxe bu fidju, ki bu konxe bu papel, bu ka meste ki sota. Ami nha filha sertas ves N ta fala ku el ku odju. N ta fala ku el ku odju el ta persebe, pamodi mi tanbe N faladu ku el ku odju. N sotadu? N sotadu sin, poku, pamodi poku mi ta funsiona. Mas ku otus ka ta funsiona. Kada kriansa é kada kual, kada pesoa é di si manera. Ago ka nhos ben pa nhos ben apela solidariedadi, pa nhos ben apela pas, pamo nhos é so falsu. Nhos é so hipókrita. Ó ki nhos ta tenta ser justu, nhos ser justu ku tudu algen. É ka, ningen é ka más ki ningen, nau. Ta kontise un kuza, ka meste sabe di verdadi, pamo na, na, nu sta na un moda, nhos, N ka ta fla palavron pamo N ka disu, di kenha ki poi primeru notísia. Ka inporta modi. Tudu asuntu e sta dentu del e ta kondena. Bu pode traze asuntu pa redi sosial sin, ma ser edukadu, ka simé? Ser edukadu, ser konprensivu, nu tenta poi na lugar, el nunka e ka poi na lugar dos otus, pamodi ki gosi nhos ten pidinu pa nu poi na si lugar? Pamodi el é kenha? Ah, oh Lenir, e ta djuda. Ami Lenir, N djuda, N ta djuda munti algen, ma ti oxi N ka ben na redi sosial pa N ben pa N fla, oia, N a ta manda, minis, nhos oia li, i franku, N a ta manda 1000 franku pa ajuda. Nau, mi N ta fai senpri pa kaladu. Nhordés fla, kel ki mo direita ta faze, skerda ka meste faze. Ó ki nhos ten redi sosial pa nhos ben pidi ajuda, pa nhos ben da ma nhos é, ma nhos ten bon kurason. Kela, si la na fundu di nhos subkonsienti, sta la, nhos a ta tenta paga dívida di algun kuza. Nau, nhos faze pa kaladu. Ten N pesoas ki mi Lenir N ta djuda, ma N ka ta pui na redi sosial, ma N ta djuda. I memu kes pesoas ta kre ben pui na redi sosial pa agradese, N ta fla, nau, ta fika entri mi ku bo. Mi ku bo ku Deus. Ka simé? Ma si N kre parse, N ta ben. Gosi li, dje dje bati na mininu nhos ninhun falsus adivogadus di sel. Amigus di sel, família di sel. Nhos ta ben pidi algen pa para, má el ó ke ta traze prubléma di família ke ta ben poi. Nhos ten ki ta sabe ma munti i memu ah Lenir, kes brinkadera ki nu ka sta kontenti ku kel brinkadera di vídius ke ta poi. El dja kustuma faze t-shirt. T-shirt el ta poi. Pamodi, infilismenti, el ta mexe ku algen ki sta la Kau Verdi, ki sta lonji del, ki ka ten lei. Pamodi se algen ki sta dentu Europa ki konxe lei ta kala-l boka ku lei. E kada bes ki algen ke difama algen, algen pô-l un prusesu, e ta bate te ta madja si lingua. Si prublema di si familia, e fla ku si boka, ma e ta ma e ta fala ku el na privadu. Go bu ta ben go ku prublema dus otrus bu ta ben poi. Es ki algun ves e pensa, i kel-li é pa nhos si si difensoris, es ki algun ves e pensa na inpaktu ki si lingua ten na vida di algen? Minis, lingua É pior ki fakada. Pamodi bu ta dadu un fakada gosi li, bu ta kuradu, ô nton bu ta móre, dja bu bai. Má língua, kel palavra ta fika, ta faze eku. Kel-li, nhos ata fla, ah, Deus ta julga-l. Inda nhos ka persebe ma nu sta na fin dus ténpus, ma gósi nu sta na fin, nu sta na altura ki nu ta paga kóntas. Duránti kantu anu ki el ta injúria, ki el ta kondena algen na redi sosial? Oxi es sta la, nhos ten lata Di ben pidi algen solidariedadi pas, sendu ki el nunka e ka da algen pas? Ha? Nhos ten noson di o ke ta ben ku un pesoa na redi sosial ke ta masakra e ta kondena vivu ku morti, ti morti dja kustuma ta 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 kondena? Nhos ten noson ma kes algen ten fidju, ten familia, ten mai? Ki sufrimentu ki ta korta bariga, pamodi si mai é más mai ki mai di kes otus ki kondena. Gósi nhos ta ben fla, Oh, si mai sta na kama, si mai divia daba el riba bóka ô ki el sa ta kobaba. Pamodi já ki el é ben di un idukason undi ki bu ten ki ta da ku xikóti, bu ten ki ta da ku pó ti ki bu marka. Nton, si mai ô ki el ta faze, el ta bai ta da-l riba bóka. Nton, Milenier, gósi na kel live li, N ta koba, nha mai ta odja Dia ki N txiga é riba boka ki ta da-m, boka ki ta papia, boka ki ta fala. Pexi ta more pa si boka. Nton nhos dexa di ser ipókritas, falsus amigus ki nhos é, i prinsipalmenti kes algen ki difende Jailson, dia ki nhos fika ta faze live, ah, ta ben fala sobri violensia duméstiku, N ta bai N ta skrebe na mensaji. Ami N ta faze, N ta faze live di violensia duméstiku, N ta faze live di di idukason parental, ah. Inda ta sta algen ta aplaudi oxi bu ta ben difendi Jailson bu ta ben nhos ta ben fla au e é un eru eru nau é krimi ke fazi é ka eru nau. Ago nhos ta ben nhos ta fla, Ah, Lenir, tudu algen sta sujeitu. El, di manera ki el ta kondena, el ka divia fazeba kel krimi la, pamodi é krimi ki el ta kondena, ki ta masakra. Nton, óras ki bu ta kondena algen di kel manera ki el ta kondena, ki el ta masakra algen la, nton, justisa pa bo, lei pa bo, divia serba triplu, pamodi bu faze-l konsienti. Sima ta fladu, pimenta nos olhos dos otus é refresku. Óras ki bu kuspi pa riba, é riba bo ki ta kai. Dizeja tantu algen morti, tantu algen kadia, kes algen ki dizeja ninhun ka ba kadia, ka pamodi ma é ka kriminozu nau, mas oji ki sta na kadia é el. Imajina go bu kontra ku un matxikadu ki bu koba na redi sosial. Nhos ta ajusta konta la undi ki nhos sta, ki kel kadia li ta sirbiu pa izénplu pa bu pensa, pa bu rifliti antis di bu tra di boka. Bu ta magua mai, bu ta magua pai, bu ta magua fidjus, bu ta magua irmons, bu ta magua ser umanu. Nton, faze atenson ku kuzê ki bu ta pâpia. Ningen ka ten direitu di masakra kel otu sima bo bu ta faze. Sinhoras difensoras i sinhoris difensoris del, nhos é pior ki el inda, nhos é asasinu, nhos asasinu di boka, pamodi gosi li é ka ora di nhos pasa-l mo na kabesa no, gosi é ora di nhos fikaba kaladu. Nhos perde nhos minutu di fa di fika kaladu, pamodi ka ten nada ki ta difende-l. Ami N kustuma ba tribunal di un minina ki N dadji nel. N tinha tudu razon di mundu pa isu. Kantu N labanta nha mon N poi nel, juíza fla-m, Nau. A partir di mumentu ki bu pô mô, bu ta perde tudu razon. Pamodi ki e ka ta da-l na rostu? Pamodi e sabe ma si e da-l na rostu, ta parse e ta da-l na sóla pé. Mininu, sóla pé, tudu órgons di ser umanu sta konsentradu na sóla pé. Nhos studa, nhos piskiza, nhos odja. Ok? Nhos piskiza, nhos odja. Nton, antis di nhos ben redi sosial, nhos ta ben da show, nhos ten da algen lison di mural, nhos sertifika ma nhos é un izénplu, ma nhos é perfeitu. Nton, antis di nhos ben difende un kriminozu, pamodi ki ta difende kriminozu é kriminozu mo el. Pamodi nhos ki sa ta difende, Ah, mi nha fidja dja N kustuma da bafatada, ah, mi nha fidju dja N kustuma faze kel-li, faze kel-la. Tudu ben, bu tevi sorti. Agó, ka bu nhos ben mete Deus, nhos ben invoka nomi di Deus en vãu, pamodi justamenti u ki sa ta kontise li é Nhordés ki kumesa mexe, ki fla-l, Nau, nhu para. Sô ki nos é ton ignoranti ki óki nu fla, Ah, ah, nau, ka nhos julga. Sô Deus ki ten manera, Deus ten manera, N maneras di, di papia ku nos, minis. Nhordés ka ta dixi di séu riba núven ta ben ta fla si, Odja, li nesi ku si. Nau, E ta uza algen, E ta uza fatus, ah. Tantu ki e uza ki ben poi na klaru. Pamodi ki Nhordés sô gosta ki ben poi na klaru? Nhos atxa ma é kenha? Nhos atxa ma é ka Deus ki faze se trabadju? Nhos ka atxa ma é universu ki ben faze trabadju? Sô ki nhos kauverdianus, anhos, N ka ta fla mi pamodi mi N ka ta enkuadra, anhos os ki são ki ta difende-l, anhos, verdadi, nhos sô é sô ki da nhos jetu. Ele ten munti izénplus ki el traze na redi sosial. Bu pode traze alguns alguns fatus sin, bu mostra bu indignason, bu mostra bu diskontentamentu. Má el é ka kel-la ki el ta faze. El kondena. Nhos pega flanu, nhos mata. Ami si mi N ta faze kel-li. I gósi, si bu pegadu ki bu matadu. Ha? Minês, nu sabe ben kuzê ki nu ta tra di nos bóka, tá? I mi N ta fla nhos, kes algens ki N tinha adimirason pa el, ki difende-l, ué, pa mi nhos sta na ménus un. Pô, zéru dja é dimás pa nhos, nhos sta na ménus un. Pô, mi N ta fala kel ki N ten pa N fla, N ta fla. Dia ki N era sen, pô, tudu algen ta era. Minês, tudu algen ta era. Nos é inperfeitu. Ka nu N da xou lison di moral, nau. Mas tanbê, óki nu móre pa nos bóka, Ka nu ben pasa mô na pelu nau, inda más un pesoa sima el. Ka nhos ben pidi pa algen ten piedadi del. Ka nhos ben pidi pa algen i, Oh, nau, mi N ta pidi pas. Pamodi ki nhos ka pidi pas kuandu e ta ataka pesoas? Pamodi ki nhos ka ben faze un live pa nhos prova amizadi? Po amizadi e ka pasa mô. Eru di munti amigus. Oji en dia no ta pirdi munti amigus pamodi nu ka sa ta suporta verdadi. Verdadi, seja u ki for, verdadi ta due. Verdadi ta duê. I minis, i nen tudu ki ta brilha é lus, nen tudu kel ki ta brilha é oru. Munti kuza nu ta fulha baxu tapeti. Ala-m ku nha kaza tudu dizarumadu li. Mas N ka ta odja, ma N ta kaza di flanu di tal, nha vizinhu di ladu, N ta odja, N ta odja kuzê ki ta kontise. Kuzê ki nhos ta, kuzê ki ta kontise? N ta bai N ta ponta pa kaza du, dos otrus. Nton, nu sertifika ma nos vida. sta midjor, nu foka na nos vida sin. Minês, ningen ka ten direitu di kondena algen sima e kondena. Ago nhos ata fla, ah nau, ami ki N sta xatiadu é pamodi algens sa ta faze vídiu di se el ta badja. Fidju, e sa ta paga u ki senpri e faze, e ata kodje kel ki e planta. El senpri e faze isu i pior. Na live nhos ki ta difende i i pais idukason nhos un staj di nhos ki nka ta pui nomi li po dja nhos sabe kenha po dja nfala ku nhos kantu bes ke ta faze si live ah e ta koba ki bu ta obi mininu ta pasa ki izemplu ke ta da nton algen ami ben dan izemplu sin ben dan mural di bon pai di bon mai o ki n odja ma bo bu e kapas ma bu ten kapasidadi pa bu iduka. Minis idukason é ku konversa Bu pode da palmada Palmadinha ka ku forsa Na mama kadera di vez en kuandu Pa bu susta É ka po finka soku Po santa na odju Santa na obidu Santa na kosta Da ku burgadju boi Sintu ten ki ta pui pa fivela Pa marka Nhos ka ten noson di trauma Ki nhos ta traumatiza kriansas ah Dipos o ki nhos ben odja algen frustradus I na vida adultu, ta mata, ta kumete violensia duméstiku. É izénplu ki nu ta da na nos kaza. É diskusons, é palavrons, pamodi el tudu live ki el ta faze, el ta faze na si kaza. Si fidju ta obi. Manhan si si fidju koba, ki mural ki el ten di da? Ha? Ki mural ki el ten komu pai? Ki kondena pai ki dadji na mininu. Bu kondena, bu fala, bu masakra, bu ka preokupa. Nkoe nhos si adivogadus i difensoris ta fla si, oh no, para pamodi i mai di kel algen, mai di kel algen, si kre kriminozu, ta sufri pamodi krimi. Ken ki pratika El ku família ta sufri i ken ki sufri, kenha ki sufri tanbe di kel di kel violensia ta sufri. Mas di sel, sima e fla, di sel e ta fala na privadu, go bu ta ben poi vida di algen. Nton oji Nhordés a ta mostrau, e li na redi susial ki bu ta kondena, e li tanbe ki bu ten ki ta ben paga pa bu lingua. Oki e sai di kadia, e ta ben, ma e pode ben na un simana e ben koba, ma dja e ta ben ku krista baxu. Pamodi e ka izénplu p'e da nhos ki ata difende-l. Un sértus di nhos, N ta bai gósi na nhos kumentáriu ki nhos pâpia di violénsia duméstika ô ki nhos pâpia di justisa pa otus, a pa otus ki nhos ka konxe, ki nhos ta atxa ma é ka nada, ki nhos atxa ki nhos indjutu, pô ten munti ki nhos ta indjutu. Nton, N ta bai baxu la, N ta lenbra nhos, nhos amigu é kenha? Ô ki bo é amigu di algen? Dal na oredja sin. Ma un munti di nhos, ah, oh, não, dal, i dal na oredja na privadu. N ka sabe, kel-li é bo ki a ta fla. Komu nhos ten rabu padja, komu el é ta abri boka, el ta papia kel ki, kel ki el kre. I munti di nhos, nhos sabe ma kuza ki el ta fla ma é sértu, pa el tene nhos rabu kasadu. Nhos ka ta fla nada. Purtantu, ka nhos pidi ningen pas, ka nhos pidi ningen solidariedadi li sin sin li, ki justisa sima el ta kondena masakra fidju dus otrus. ki seja feita na el, ki seja feita pa e xinti ma oji e mi ki sta frenti ekran ta da nha opinion, manhan pode ser kenha ki sa ta kondena-m li sen. Li na mundu li, ka se faz ka se paga. Nhos ki ata fla Deus ta tra-l di la, klaru ki ta tra-l di la. Deus ta tra-l di la sin, mas antis Deus ten ki ta trabadja-l si kabesa, si manera di pensa, dentu kadia antis di tra-l fora. I nhos ki ata manda boka, ka nhos kumete kel krimi la pamodi N ta torna ben faze live, N ta torna ben txoma nhos atenson disu. Nton gosi é ka ora di ben, ah nau, nhos lenbra, nhos lenbra i i tudu bon ki dje faze, nhos lenbra tudu povu ki dje salva. Nau, ki ta salva é Deus. El é faze sin, é ajuda sin, ma kel-la ka ta invalida krimi ki el komete nau. Nhos ba, nhos bai la, nhos ki sta na Merka, kes ki sta na Fransa, ki sta na Suísa, ki sta pa tudu kau ki ata difende-l. Nhos ba fla juiz, odja juiz, odja, nhu tra-l di kadia pa el é bo pesoa, el senpri djuda ser umanu, ka nhu faze si, kel-li, kel-la. Nhos soi si ta sirbi? Ka ta sirbi nau. Ka ta sirbi nau. Nton, en ves di nhos ben redi sosial mostra kel amizadi di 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 ka ta da pa N fla nhos ta suponha di kuzê ki N kre fla. Nhos divia kalaba ketu o ke sai nhos ben papia. Ma nau, oji é prova amizadi. Ami nton bo é nha amigu pamodi N ta kumeti un krimi, bu ta ben redi sosial bu ten faze un post dja bu sa ta prova-m ma bo é nha amigu. Nau, kontráriu, bo é ka nha amigu. Pa bo si bo era nha amigu ki bo é un pesoa justu, bu ta skreveba Nau, é kumete un krimi. Di violensia duméstika pamodi ó ki bu dadji na violensia duméstika é kontra mudjer, é kontra bu fidju, é kontra bu mai, é kontra bu pai, é kontra, é ka pamodi nos infilismenti pa nos violensia duméstika é só ki mudjer entri mudjer ku maridu, nau é ka só entri mudjer ku maridu nau, i é kumeti violensia kontra si fidju. Nhos pui pergunta, nhos fazi pergunta na nhos kabesa modi ki kel fidju. Sa ta xinti. Nhos ka sta preokupadu ku si fidju modi ki sta, nhos sta preokupadu ku el i ku si mai. Ah, si mai tene tripa kortadu. Es ki mai di mininu ki idadi ka tene tripa kortadu? Ah? É ka 9 mês ki si mai karega-l ki kel otu karega? Nhos é kanbada di falsus, nhos é kanbada di falsas, nhos é kanbada di hipókritas, nhos é kanbada di konfuzus ku konfuzas. Justisa ô é ô é ka é. Seja pa branku, pa pretu, pa kor di roza, pa riku, pa ken ki ta faze barudju na redi susial, pa ken ki ka ta faze. Oji é paga pa kel ki é papia i ben pagadu, ki sirbi-l di nuson. Kel ki bu dizeja algen, ki bu ta ben paga. Dizeja tantu algen pa sta na kadia, oia undi ki es sta. Dizeja tantu algen pa móre, Deus ka ta mata-l. I nos ki ten fidju, nu faze kuidadu ku ki nu ta dizeja pa otus, pamodi muitas ves nos fidju ta ben paga pa nos boka. Muitas ves nos família ta ben paga pa nos boka xuxa, pamodi Nhordes ta da-u tapona la na undi ki ta dueu. Pamodi gosi li, si algen ki da-l soku, e sima el sa ta manda boka, e kontra ku un omi, baza-l di soku, nhos ta ben fika tudu favor a el, pamodi kuze? Ah, nau, e djuda. Ah nau e e e e dje salva txeu vida. Minis, areta é pa para, ya? Nhos para ku isso, é kela ki N ben fla pa nhos ki ata difende Jailson, ki sa ta difende si krimi, a nhos é mas kriminozu ki el. Daina mu ben ku si stória, ka meste ki sabe, ben é ben difamason. Nhos sabe ma difamason é krimi? Nhos sabe ma panha imajen di algen ben brinka ku el ma é krimi? Nton, nhos studa lei antis di nhos ben redi susial, pa nhos ben pa nhos ben da xou lisensian, o ki nhos kre prova amizadi, pa nhos prova se amizadi, nhos kala boka, ketu, ta fika nhos mas bunitu. Pa N tirmina live, e sta na kau undi ke debi sta, e sa ta paga pa kel ki senpri e dizeja algen, ka se faz, ka se paga. Kel ki bu kodje ki bu ta planta. Lei di Deus é lei justu. Si e ka kumeteba krimi, e ka staba na undi ki e sta. Ten munti algen ki ba kadia asin pa lijitima difeza, ma e kumeti un krimi. Kemadu minina, un monti di nhos se adivogadu, nhos ben redi susial, nhos ataka li, nhos ataka la. Ok si minis, nhos pui na balansa. Storia ten dos ladu, ten tres ki é verdadi di Deus. É ka pamo N ben ku nha boka li si N ben difende nha kabesa. É óbviu ki N ta difende nha kabesa. Dja ki N akredita. É ka pamo djo ben djo faze trabadjus susiais, pamo mi ok faze trabadjus susiais. Bunitu, dipos é ben straga ku boka pa mi kel trabadju di sel bali zeru. Djuda nos tudu nu ta djuda. Ten munti algen ki ta djuda más ki es. Má ka ta ben redi susial pa ben mostra, Oi, oi, dja-m manda 1000 franku pa Kau Verdi. Oia, dja-m ben, dja-m salva algen. Odja, dja-m ben, dja-m ben, dja-m pui nomi, dja-m pui resibu, ami é justu. Pamodi kel-la, Nhordes ka ta toma-u el komu ajuda, nau. Pamodi kel-la, bu sa ta trabadja bu egu, bu eu. Kel-la é vaidadi ki ta txomadu. É vaidadi di karni. Pamodi kel ki mo direita ta faze, skerda ka ten ki ta sabe. Ok? Nhos é un munti ipókritas falsu ki ata difende-l. Pamodi tudu ken ki kumete krimi é ben, é ben julga, é ben masakra, é ben koba, é ben dizeja kadia, é ben dizeja morti. Kadia fazedu sin, infilismenti. Bu ta kadia po nos ti nu more, nu ka sabe kuze ki ta ser. Mas, é ka pamodi un algen dja kumete eru. Bon, di sel txoma eru, ki di kes otus txoma krimi, ki kumeti dja ku ta ben masakra-l di kel manera la. Nau. Tudu algen ten família, tudu algen ten mai, ten irmon. Ó, ke ben redi susial, ke ben abri se boka, ke ben koba, ke ben masakra, e ta tra di kel família ki a ta julga un padas. Kurason di kel família ta sangra. Mai di kel pesoa, ô fidju di kel pesoa, irma di kel pesoa, e ta sangra. Nunka e ka preokupa i nunka N kue nhos se adivogadu, nhos ta ben li na redi susial, nhos ta ben fla-l, Oh, para ku isu, ka bu masakra. Nau, nhos ta aplaudi-l. Boa! Isu! Fla más! Koba-s! Nhos faze kel-li! Nhos faze kel-la! Gósi nhos ta ben pa nhos ben pidi Deus pa djuda-l? Ka nhos mete Deus nisu. Pamodi Deus el ki faze. Oji es sta na kadia, é mô di Deus ki tene la. Oji si podri dja sai na klareza, pamodi Nhordes ta ti te ta kansa. Ó ki dja odjau ta faze bu filmi ta bati te e ta pui un fin na kel filmi. Gosi ó ki e sai di kadia e ta ben sin sinhora e ta ben ben da li ma e ten ku un krista baxu. Nhos ki é si difensoris ki é si tais amigus falsu mo el ki nhos é tudu falsu la N ta spera ma nhos ta ten un konversa ku el nhos ta fla-l ma kel-la é pa e rifliti tudu kes tenpu ki el sta na kadia la é pa e rifliti Nhordés ta pui-l pamodi si e ka prende e ta ben prende-l di pior manera Ningen ki sta li ka sa ta dizeja-l mal nau. Nu sa ta dizeja-l justisa, sima un kualker omi, sima un kualker pai. Ok? Nhos fika dretu na pas.